Ақпанның 22-сіне арналған ауарай болжаммен таныс болыңыздар. Жаркенте қар жауады, сынап бағанасы 2 градус. Шоңжыда термометр көрсеткіші 0 градус, қар жауады. Кегенде қар жауы ықтимал, ауа температурасы 1 градус. Нарынқолда қар жауады, термометр көрсеткіші 9 градус, нөлден төмен. Ескте қар жауады, ауа температурасы 1 градус. Талғарда қар жауы ықтимал, сынап бағанасы 0 градус. Қаскелеңде күн ашық, термометр көрсеткіші 1 градус. Ұзынағашта күн ашық, сынап бағанасы 1 градус, нөлден жоғары. Бақанаста қар жауады, термометр көрсеткіші 2 градус. Қапшағайда ауа температурасы 1 градус, күн ашық. Сарыөзекте күн ашық болады, термометр көрсеткіші минус 4 градус. Үштөбеде ауа температурасы 3 градус, нөлден төмен, күн ашық. Жансүгірде күн бұлтты, сынап бағанасы минус 3 градус. Сарқанда ауа температурасы минус 3 градус, қар жауады. Үшаралда қар жауы ықтимал, термометр көрсеткіші минус 6 градус. Текеліде күн ашық, сынап бағанасы минус 2 градус. Облыс орталығы Талдықорғанда күн ашық, сынап бағанасы минус 2 градус. Алматыда ауа температурасы 1 градус, қар жауады. Астанада күн ашық, термометр көрсеткіші минус 6 градус.